biswasi manu khan logote share kuribole mon thaka tu assurance of salvation, sorgo jabole sure ase. Kunba koa tu heaven jabo na hell jabo, etu tu mora piche te hi janibo koi. Hoile bi etu misa ase. 1 John chapter 5 verse 13 te koa tu, Isor pra moi khan ke Bible dia tu, moi khan logo anant jivan ase, aro sorgo jabole sure ase koi kena janibole dise koi. Ephesians chapter 2 verse 8 to 10. Bible te likhi kena thaka tu, bachi kena heaven jabole rasta tu khali Isor laga morom aro moi khan laga biswas pra hi jabo koise. Apni laga bhal kam, bhal adat tu apni ke bachai kena sorgo te loi jabole naparibo. Bhal kam kura tu dunia te thaka time te aro heaven jaile reward pabole nimite hoi. Bhal kam kura tu sorgo jabole nimite nohoi, aro bhal kam kura pra sorgo jabole bi nohoi. Bhal kam pra heaven jabo laga eku connection nai. Bhal kam tu khali reward nimite, aro heaven jabole tu khali biswas pra. Kunba koa tu Jisu ke biswas thakile bi bhal kam nakurile biswas ekla tu moi khan ke loi kena heaven jabole naparibo koi. Aro tai khan James chapter 2 verse 26 quote kuri kena koi, "Faith without work is dead." Biswas thakile bi kam namilaile mora ase koi. Hoile bi James koa tu sorgo jabo laga biswas kotha kura nohoi. James koa tu apni laga biswas manu ke kam pra dikhabi koa laga ase. Bible te bhal kam kurile heaven jabo koi kena likha ekta bi nai. Hoile bi biswas pra jabo koa tu sab te likhi kena ase. Luke chapter 23, verse 39 to 43. Jisu cross te hang kura time te chur manu duita bi tai logo hang kurise. Ekta tu Jisu ke insult kurise. Hoile bi ekta tu Jisu ke biswas kura pra heaven te jai jaise. Jisu logo heaven jai ja ola, etu chur manu bi dunia te thaka time te bhal kam kuribole para nai. Manu laga mon biya kuri dia bi maaf mangibole para nai, aro manu laga chur kuri loa bi wapas terabole para nai. Hoile bi tai kinika heaven jai jaise koile, tai dunia te thaka time te naponcha kiman thakile bi Jisu ke biswas kura karne khali biswas pra heaven jabole parise. Etu nishina biswasi manu khan tu kiman bi naponcha thakile bi biswas pra heaven jai jabo. Kunba tu confuse thakibo pare. To moi Jisu ke biswas kuri kena bachi ja piche te pap kuri thakile kinika hobo? Jawab tu Hebrews chapter 10 verse 17. Isor tu biswasi manu khan laga pap kita bi yad nakuribo. Romans chapter 4 verse 8. Kun kun laga pap Isor pra record nakure, itu manu khan tu ashirwad ase koise. Matlab biswasi manu bi pap tu kore, hoile bi Isor tu yad nakure aro record narakhe. Kile koile biswasi manu khan laga pap tu Jisu cross te bukhi loa karne. Pap tu moi khan kore, hoile bi bukha tu Jisu hi bukhe. Jodi apni laga pap tu apni nijor bukhi ase koile, apni heaven jabo na najabo etu tu kobole naparibo thakise. Hoile bi apni laga pap tu Jisu hi bukha karne apni tu heaven jabole sure ase. Kunba koa tu moi khan ekbar Jisu ke biswas kuri kena salvation pai jaile bi backslide hoi jaise koile salvation tu aro harai jabo koi. Hoile bi enika tu Bible te nai. John 3:16 te koa tu bhal manu hobi, biya manu hobi, whoever, kun kun hoile bi ekbar Jisu ke biswas kuri kena salvation pai jaise koile tai kitia bi harabole, khotom hobole naparibo hoise koise. Kunba koa tu biswasi hoile bi pap nakura tak tu light te thakibo, aro kitia pap kuribo andhera te back jai jai koi. Hoile bi itu teaching tu ulta ase. Jodi itu hosa ase koile kun bi light te jabole chance napabo. Kile koile pap nakura manu, pap nathaka manu ekta bi dunia te nai. John chapter 8 verse 12 te Jisu pra koise, biswasi manu tu kitia bi andhera te jabole naparibo koise. Matlab, Jisu ke biswas kuri loa piche te salvation harai kena andhera te back jabole chance nai. John chapter 10 verse 28 to 30. Baba Isor laga hat aro Jisu laga hat milai kena apni ke bon kuri kena ase. Manu hobi, Satan hobi, pap hobi, ki ki hoile bi apni ke Isor laga hat pra juji kena olai dibole naparibo. 1 Corinthians chapter 3 verse 13 to 15. Kun kun Jisu ke biswas kuri kena salvation pai jaile bi, heaven te tai laga naam likhi loile bi, tai biya kam kuri kena dunia te berai thakile, tai tu dunia te bi aro muri kena Isor ke log paile bi, tai tu eku reward napabo koi. Tai tu khali norok pra bachi ja ekla hobo. Jodi salvation tu moi khan laga kam hisab pra ase koile, ekta manu bi heaven jabole naparibo. Jisu cross te dukh kura tu kam hi nai. Kunba tu enika preaching dile, manu ke pap kuribole license di ase koi. Hoile bi etu tu mongso laga bhabna ase. Hosa tu kun salvation tu khali biswas pra ase koi kena janibo. Tai ji hoile bi heaven jabole ase koi kena janibo. Etu khan hi hosa khushi shanti thaka Christian hobole paribo. Etu gospel share kuribi aro biswas kuri kena khushi pra Jisu aha rukhi thakibi. God bless you.